Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak gentiang dulu di bawah tilian taji ya somulo katoda ulu tiku limbago tarajal. Pertama sambah menyambah semua baso di basi katigo silih jupinang. Sambah menyambah dalam adek pelibatan di undang-undang. Tasabut pemulik manih terpakai baso baya. Mulik manih terbuang kato. Bakso bayi bulori dia dalam jupak nan piawai adek penamu sopan santun. Talayang silih jupinang. Satu kelengkapan tak dalam caranya. Silih sacapia minta dimakan. Pinang sedato minta nama sama hati nama sama. Silih Allah dimakan, jalanan Allah dipaluangkan, pintunan Allah dibukakan, tampinan Allah tersadio. Mantak kami pada Bapak Ektor Sarato
cukup jorombong kasadonyo menuju ke tempat acara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.